Fórum Komunikasaun Feto Timor-Leste halo ona aprosimasaun ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu asegura labarik na'in-rua ne'ebé autór JXR oho nia inan ho bebé iha suku Kamea Becora. Liuhusi konferénsia imprensa ba jornalista sira, liga ho aman ho inisiál JXR, hodi kondena hahalok violénsia hasoru feto no labarik feto ne'ebé akontese iha fulan kotuk, hodi hakotu inan isin-rua iha suku Kamea, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Ofisiál legál Fokupers, Wilfrida Machado afirma, Fokupers daudaun ne'e halo ona aprosimasaun ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, hodi asegura labarik na'in-rua ne'ebé daudaun ne'e inan-aman husik hela, nune'e ba futuru labarik na'in-rua nian, liuliu iha setór ekonomia, edukasaun no rezidénsia ba sira. Hanesan ita-boot nia perguntas katak Fokupers ne'e haree niniu ba hanesan finaliza akontesimentu iha Becora, ne'ebé ita-nia feto maluk ida ne'ebé lakon nia vida, ho mós nia oan iha nia isin. Intervensaun Fokupers nian tanba ita haree liu ba iha kazu legál, ne'e ita entrega ona ba iha prosesu iha parte justisa, prosesu la'o ona ba iha tribunál, no ami-nia intervensaun mak ami bá haree liuliu mak menór na'in-rua ne'ebé mak agora daudaun, labarik na'in-rua, feto na'in-rua, labarik ki'ikoan, ne'ebé mak nia inan husik hela sira. Ami bá vizita nia iha nia hela fatin iha Viqueque. Ami mós halo aprosimasaun ona ho MSSI parte OPL, atu haree liu ba labarik sira-nia futuru. Oinsá mak sira-nia futuru ba oin tanba ninia aman tama ona komarka, iha prizaun, no ninia inan agora daudaun hanesan mate ona. Entaun labarik sira-nia futuru ne'e oinsá. Ita liuliu ita haree kona-ba labarik sira-nia alimentár, labarik sira-nia edukasaun, no mós sira-nia hela fatin. Entaun ami koko ona halo aprosimasaun ho família atu asegura labarik minoridade na'in-rua ne'e, labarik feto na'in-rua, atu hela iha uma mahon, atu fó konseling ba labarik sira tanba ida boot ne'e, ya, nia istória katak momentu akontesimentu nia la iha nia fatin, la iha uma. Ida ki'ikoan ne'e nia haree direta akontesimentu, entaun iha parte ami haree katak iha ami-nia observasaun, labarik iha psikolojikamente katak nia mentalidade ladún di'ak tanba ba futuru. Entaun ami koko ona halo aprosimasaun ho família atu lori minoridade ida ki'ikoan ne'e, nia alin ne'e mai iha Fokupers para atu hetan konselimentu husi ami-nia kolega konselór sira, maibé na realidade família sira seidauk prontu atu husik ida minoridade ne'e mai ami. Maibé nafatin sira dehan sei iha tempu badak, sira sei halo aprosimasaun fali ho Fokupers ho parseiru sira atu entrega ida ki'ikoan ne'e mai ami. Tanba ita hatene hotu katak akontesimentu hanesan ne'e família seidauk fó konfiansa ba iha parte ne'ebé de'it, entaun maibé ita koko nafatin bá vizita, bá home visit nafatin labarik nia kondisaun ba futuru. Aleinde ne'e, Fokupers mós halo ona aprosimasaun ho família vítima husi munisípiu Viqueque atu asegura labarik na'in-rua hodi hela iha uma mahon, maibé família sira seidauk iha desizaun, tanba la iha konfiansa atu entrega labarik ho minoridade ba ema seluk. Enkuantu Fokupers kontinua nafatin halo vizitasaun ba labarik na'in-rua ne'e nia kondisaun saúde iha futuru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.